Сагьат эртен 5-де бола намаз, ахшам сагьат 6-да бола яссы намаз. Арасында 11 сагьат бар. 11 сагьат бар. Эртен намазда 20 яш бола. Къалгъанлар юхлай. Не жавап бережексиз Аллагьгъа? Карта ойнай эдим, гьа? Шешпеш ойнай эдим. Неге намазгъа гелмединг? Чай иче туруп къалдым. Неге намазгъа гелмединг? Шемишке чеке туруп къалдым. Неге гелмединг? Телефон айтып. Я сиз эртен намазны зат къалышдырасыз, вообще ойлашып къарагъыз. Англайман, яз вакъти сагьат 10-да бола яссы намаз. Эртен намаз 2-лерде бола. Адам чалгъансан, пичен арыгъансан. О заман айтарсан Аллагьгъа: «Олай юху етишмеди, арыгъан эдим». Узрунг сени къабул этер. Бугюн тангала оьлсенг, не айтарсан Аллагьгъа? Эртен намазгъа юрюмейсен. Къардашлар, мен гьар заман айтаман, жамаатдан айрылмагъыз. Лап уллу къутсузлукъ жамаатдан айрылмакъ. Неге десегиз, къара, Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам: «Межитге юрюйген адам гёрсегиз, сиз айтыгъыз, асгьабалар айта, айтыгъыз барыгъыз да, шу адам иманы бар шу адам». Пайхаммар да шагьат бола, асгьабалар да шагьат.